បាទខ្ញុំសូមគោរពនិងជម្រាបសួរបងប្អូនប្រិយមិត្តអ្នកតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍ចំពោះការវិលត្រឡប់មកកាន់ Channel អញ្ចឹងមុននឹងយើងចូលដល់មេរៀនរបស់យើងគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនបាទឲ្យយល់ច្បាស់អំពីថាបាទនិយមន័យឬក៏គេប្រើប្រាស់នៅកម្មវិធី តែយើងអាចប្រើបាននេះគ្នាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីថាតើកម្មវិធីវើតនឹងគេប្រើធ្វើអីណាជាទូទៅគឺកម្មវិធីវើតគេប្រើសម្រាប់យើងធ្វើកិច្ចការងាររដ្ឋបាលបាទតាក់ទងជាមួយនឹងក្រាស្នាមលិខិតស្នាមកិច្ចសន្យាធ្វើជាសិភៅណាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចធ្វើបានផ្សេងៗទៀតអាចយើងអាចយកធ្វើជាការឌីហ្សាញរូបភាពអីក៏បានដែរប៉ុន្តែវាមិនបានល្អដូចទៅនឹងកម្មវិធីសម្រាប់យើងកាត់តរូបភាពទេណា ក៏តែយើងអាចឆ្នៃកម្មវិធីហ្នឹងយកទៅធ្វើជាកម្មវិធីសម្រាប់កាត់រូបភាពអីបានណាអូខេតាហ្នឹងវាមិនអាចទៅដល់ជ្រៅណាស់ណាទេក៏តែយើងអាចបន្ថែមបន្ថយធ្វើម៉េចកាត់រូបភាពយើងមានអសមានអីចឹងវិញនិយាយទៅវាមិនដូចកម្មវិធីសម្រាប់យើងកាត់តរូបភាពណាព្រោះកម្មវិធី Microsoft Office នេះគឺគេប្រើសម្រាប់តែកិច្ចការរដ្ឋបាលទេណា ហើយកម្មវិធីនេះក៏យើងអាចគណនាអីបានដែរប៉ុន្តែទូទៅគេមិនប្រើនៅក្នុងនឹងទេតាក់ទងជាមួយនឹងការគណនានឹងអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញថាតើលទ្ធផលនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់នៅកម្មវិធី Microsoft Office នឹងវាចេញជាលទ្ធផលលេខខ្លះហើយយើងធ្វើទៅលើអីខ្លះណាអញ្ចឹងខ្ញុំបានទៅស្វែងរកនៅឯកសារមួយចំនួនដែលគេធ្វើនៅក្នុងកម្មវិធី Microsoft Office Word ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញនេះតាក់ទងជាមួយក្រដាស់ស្នាមធ្វើជាសិភៅណា បាទកិច្ចសន្យាកិច្ចការរដ្ឋបាលលិខិតអីនេះឃើញបងប្អូនឃើញទេបាទនេះទាំងអស់នេះគឺសិតតែយើងធ្វើការរៀបរៀងរៀបចំដោយកម្មវិធី Microsoft Office បាទ Word របស់យើងហ្នឹងបាទនេះមានកិច្ចការរដ្ឋបាលអីនេះលិខិតស្នាមអីនេះកិច្ចសន្យាកិច្ចការបុគ្គលប្រាក់អីហ្នឹងឃើញបងប្អូនឃើញទេអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងក្រដាស់ស្នាមក៏យើងគឺយើងអាចធ្វើនៅលើនឹងបានបាទនេះក្រដាស់អីនេះនេះ អូខេមានអសមានអីនេះអូខេនេះបាទមានសេចក្តីជូនដំណឹងបាទអីហ្នឹងគឺយើងធ្វើនៅក្នុងកម្មវិធី Microsoft Office Word ណាអញ្ចឹងយើងអាចប្រើប្រាស់នៅ Microsoft Office បាទអធិស្ស្រ័យ Office Word 2000 ប្រមាណក៏បានដែរណាឲ្យតែយើងអាចប្រើបានណាប៉ុន្តែសម្រាប់ខ្ញុំគឺខ្ញុំប្រើ Microsoft Office 2019 ណាបាទខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងទៀត អូខេអញ្ចឹងនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងគ្រាន់តែបង្ហាញអំពី introduction ឬក៏ការណែនាំអំពី កម្មវិធី Microsoft Office Word ហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់ធ្វើអីហើយលទ្ធផលវាចេញមកវាចេញមិនធ្វើមិនអញ្ចឹងទៅណាអញ្ចឹងពេលដែលយើងធ្វើកិច្ចការហ្នឹងរួចហើយយើងអាច print ធ្វើជាក្រដាស់ print ទៅជាក្រដាស់ A4 A3 អញ្ចឹងទៅណានេះអញ្ចឹងយើងអាច print ទៅ print ចេញជាក្រដាស់យើងមានម៉ាស៊ីន print នេះ print បានណា ok នេះអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលបាននេះយើងអាចធ្វើជាតារាងណាចឹងអញ្ចឹង ok អញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញនេះគឺសម្រាប់តែបងប្អូនដែរគាត់មិនតន់យល់ច្បាស់ឬក៏មិនធ្លាប់រៀននៅកម្មវិធី Microsoft Office Word នេះហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់រៀនហើយក៏ធ្លាប់យល់ហើយអត់ជាបញ្ហាទេណា គាត់អាចរំលងវីដេអូនេះបានឬក៏ចង់ចេះចង់ដឹងបន្ថែមអ្វីដែលយើងអត់ដឹងអត់យល់អីយើងអាចមើលវីដេអូនេះបន្ថែមបានណាជួនកាលអ្វីដែលយើងចេះទៅវាអូថោខ្ញុំចេះលើសបងប្អូនបន្តិចចឹងទៅអញ្ចឹងបងប្អូនអត់តន់ចេះកន្លែងហ្នឹងមួយចឹងពេលដែលខ្ញុំបង្ហាញទៅបងប្អូនអាចចាប់យកកន្លែងហ្នឹងបានអញ្ចឹងមានថាអ្វីដែលយើងច្រឡោះប្រហោងចឹងខ្ញុំចេះខ្ញុំអាចបង្ហាញទៅបងប្អូនយល់វិញចឹងទៅណាជួនកាលយើងភ្លេចអីចឹងទ
video này bán cứ cho nông bà hàng bà mà chọc móng bà mà bóng bộ này vừa bán bà cho nông bà hàng từng ọt ná lo cái liên cái này có khi bà hàng đấy vô tha cầm thi này cứ cho mãi bà bán bà nó phải để dân riêng chọc
Microsoft Office Word nâng bà dân nâng ai chỗ đó Microsoft Office Excel bà Excel tiết hay dân miền Access dân nâng điên Access tiết rồi có PowerPoint thông đá kênh Word hỏi bà Microsoft Word hỏi dân chỗ Microsoft Excel chọc bị Excel hay dân chỗ PowerPoint bà PowerPoint hay dân chỗ Access nè. Rồi có miền Public Service điện á vì miền tràn Microsoft Office cũng miền tràn lớp trong bà hạn thì chứ nè tại trong đầm láng cứ trong đầm láng tại đối chí bảo màn Office tế mà cảm thấy nó cứ trong tà lãng cảm thấy đại khi trực từ cả phá với đại khi từ cả phá trong ở đầm lãng thế ná chẳng bà này về miền ở phòng án này là trong xong xem anh ấy đừng toàn tế pháp lý sơ nâng vượt miền hà ơi ná ok mạng sao này chẳng dừng riêng pháp lý sơ điện chẳng khi nông bà hai nhờ trang phòng án cảm thấy bà vượt Excel PowerPoint Access hay nâng publisher nè. Chứng biệt đấy dân chọn một vẹn mũi dân chung một vẹn mũi tiệt chọn một vẹn thà chọn Excel dân chung PowerPoint chọn PowerPoint chung Access cho rồi có publisher môn của bạn Access môn của bạn này Access này đừng trừ tích publisher này vì mình sơ chỉ bảo màn đấy nè vì nghi nghi tí nè chứng là biệt đấy dân chê cao thì mũi ni hai vớt ni hai dân ai ta riêng này xinh xinh nghi nè riêng ở Excel nghe gì là sao ta tầm rung với mình khó khăn như thế vì tranh đổi được như chẳng ở theo ô thôi là chúng bạn vừa đi mua nó tầm rung cầm thì vớt kinh chẳng là chúng ba Excel một tiền nhé nhưng mà hà nhé nè bạn là chúng xong ở kênh trên tầm rung ấy ví sử dụng như thế về đặc trưng vô lạng mũi chẳng bỏ hôn khơi rụp riêng về khó khăn ấy là chúng priệp thì phải bằng phổn mới ní bà anh ấy cầm thì vớt bà thì vớt bằng phổn khơi nhé vớt đập Excel này vì mình chỉnh cả là chế này. Ok, chương bóng phổ trọng đang thả Excel người para thuế chương dương ở nâng sắc xa là bây cao tiết và còn đặc trưng tiệp thiệp tha vì khó khăn hiểm mệnh. Hạt ấy bạn nhưng thở che vượt này hỡi dương anh mà che Excel và anh tiệt. Tại sao bóng phổ khơi tầm rung vì ấy vì sửa điện thì đấy vì mình home mình insert và nên mình design layout hàng lượng miền tế nhé. Cái nhé. Vì khá tới vì sửa điện thì cái nhé. Chương p để dương che cầm thì vượt nâng hỡi dương anh vô tụ vượt cảm thì vẫn đang tập prao được không Excel các bạn đấy phạ prao được không PowerPoint các bạn được nhầm dành đàn trái còn là bị khó khăn tịt tụi thế này function viên mua dần luôn đấy hình chân mình là khó tu là TV ở ô thọ tu là TV cảm thì vượt đấy cái prao sầm rạp thưa kích ca rồi tập bài đấy đọc p là Excel cái prao sầm rạp thưa kích ca rồi tập bài đấy mà tái với ai kẹt ở địa bàn ai kịch lê ai kịch cu bị bàn đấy với ai kẹt ở địa dương bàn hay PowerPoint sử dụng thôi cả bằng hàng slide vừa bị chạy mũi lăng present và hàng kê chân tầng nữa nên cái PowerPoint này chẳng dừng đừng riêng rồi gửi sắc xa nó bị cào thịt nè ok chẳng sử dụng video này cứ ở toàn chỗ đó mê riêng đấy còn là bằng hàng nhầm bì ca này norm nè introduction tập 4 ở dân đấng ở bằng phút đấng thả cao thi kì bà thuở ấy nè ok chẳng sử dụng video này cứ miên tập phân năng thế hay bảo miên tập ngon lấy bà ai comment được hàng trăm video bán hay khi nhóm đang chạy top được càng vĩnh bà ở con trang hay bật sân chụp pin chật video này xong chui chụp like nâng subscribe đồng bày từ tụ bàn video chấm này đang thay chưa riêng rồi thằng ngày ở con trang chụp kia nơi video rồi thiệt ở con